Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün yine sizlere faydalı bir video ile merhaba demek istedim. Arkadaşlar, bu yapacağımız kür hem sağlığımız açısından çok önemli, hem de zayıflamamız açısından çok etkili. Öncelikle kuru öksürüğünüz var ise, balgam atamıyorsanız, boğazınızda gıcık var ise, bunları hemen kesiyor sevgili arkadaşlarım. Şöyle ki aslında çok basit, yapmamız gereken, kasemizin içerisine 2 yemek kaşığı pekmezimizi koyuyoruz. Bu keçi boynuzu pekmezi, tabii ki de üzüm pekmezi de olabilir, dut pekmezi de olabilir sevgili arkadaşlarım. 2 yemek kaşığı pekmezimizi kasemizin içerisine koyduktan sonra bir tane, yani bir diş sarımsağımızı içerisine rendeliyoruz. Sonrasında tekrardan içine yarım limonumuzu sıkıyoruz. Bunu sabah kahvaltısında, kahvaltıdan önce 2 kaşık hemen yiyoruz sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz gece yatmadan da yiyebilirsiniz. Günde bir kere bunu her gün yaparsanız sağlık açısından da çok önemli. Dediğim gibi kalp ve damar hastalıklarına da çok iyi geliyor. Tıkalı damarları açıyor sevgili arkadaşlarım. Biliyorsunuz özellikle sarımsak. Zaten pekmezin faydaları saymakla bitmez. O yüzden limon, sarımsak ve pekmezi üçünü bir arada kullanırsak günde bir kere, ya sabah ya da akşam yatmadan önce 2 kaşık olarak gerçekten öksürüğünüzden kurtulabilirsiniz. Ayrıca hızlı metabolizmanız olacaktır. Yani kabızlığı da gideriyor, bağırsakları yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Zayıflamada da etkili dediğim gibi. Dilerseniz hemen başlayın. Şöyle bir uyarı da yapmak istiyorum. Pekmez biraz şekerli olduğu için arkadaşlar, eğer şeker hastası iseniz, tansiyon hastası iseniz, yani herhangi bir rahatsızlığınız var ise bu üçlüye lütfen dikkatli kullanınız derim. Onun dışında gerçekten öksürüğünüzü kesecek bir kür. Evet, başlayalım. Sonrasında yorumlara sizleri bekliyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.